Yo Mas Bro, masih bertemu lagi dengan saya Anonim Motovlog Mak Cegagik Yoi. Dan di depan saya ini adalah si Cibrat dengan beberapa tampilan barunya. Salah satunya itu dia udah pakai knalpot tipe terbaru dari Tritec Racing Evolution, yaitu seri Evox. Nah, untuk knalpot yang saya pakai ini serinya itu Evox X1 GPR. Dia itu satu suara aja, jadi racing only, bukan yang 3 suara. Untuk bentuknya seperti ini. Panjang silencer itu 20 cm, lalu di bagian ujungnya atau end tipnya itu pakai karbon bro. Nah, kalau ini tambahan, aku pakai pipe guardnya punya 3DT F21, jadi makin cakep serasi sama yang belakang. Sebenarnya untuk Evox ini itu adalah tipe terbaru dari Tritec Racing Evolution. Dia itu satu suara aja alias racing use. Ada beberapa tipe, yaitu Evox X1. X1 itu ada 3 seri lagi, terus X2 juga ada 3 seri atau 3 bentuk, dan X3 itu ada 4 seri atau 4 bentuk. Untuk detailnya kalian bisa cek di Instagram Tritec Racing Evolution atau Tritec Jogja. Nah, yang saya pakai ini, kucingnya. Oke, yang saya pakai ini itu adalah X1 GPR. Oke, dalam video kali ini nanti kita bakal bikin video pure sound dari knalpot Evox X1 GPR ini ketika dipakai ke motor bore up. Nah, kebetulan knalpot ini itu bisa untuk motor standar, motor tune up maupun bore up. Nah, untuk bore up nanti diameter lehernya itu khusus, itu nanti disesuaikan dengan cc kalian. Kan kucing-kucing gitu melu shooting apa toh. Iya. Oke, nanti jika kalian pengen pakai ke motor bore up, kalian bisa request diameter leherannya, atau waktu order ke Tritec Racing Evolution, Tritec Jogja atau center Tritec lain, kalian bilang aja kalau buat motor bore up gitu, biar diameter leheran disesuaikan. Nah, untuk harga knalpot ini nanti kalian bisa cek di deskripsi aja. Cek di deskripsi, ada beberapa tipe Evox lain yang harganya ada di situ juga. Pokoknya langsung aja kita cek sound alias pure soundnya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahullahi la khola wa la quwata illa billah. Sekarang kita langsung aja jalan. Mungkin mulai dari sekarang aku nanti nggak banyak ngomong, kalian wes dengerin suaranya aja. Dengerin suaranya aja dari knalpot ini ketika dipakai jalan. Ini pakai Evox X1 GPR yang moncong karbon, satu mode suara. Karakter suaranya itu termasuk gahar tapi nggak pecah, nggak sakit di telinga. Pokoknya dengerin aja. Ini di motor bore up CBR facelift 180 cc.